Druga księga, pieśni pierwsza. Śpiewajmy hymn triumfalny. Oto zdobycz z bogów łaski, wpadła w zastawione przez nas umiejętnie samotrzaski. Niechaj szczęśliwy kochanek wawrzyn złoży na mej skroni imię sławiąc nad starca z Askry i ślepca z Meonii. Ale nie dość, że me wiersze dały ci lubą w objęcia, nauczę cię, jak zachować na stałe miłość dziewczęcia. Minos nie zdołał przeszkodzić śmiertelnemu użyć skrzydeł. Ja chcę Skrzydła tego bóstwa nie wypuścić z moich sideł. Pieśń druga. Nie mogą zrodzić uczucia Tessalskich wróżek zaklęcia Uczone czary Medei ni talizman ze śrebięcia. Gdyby bowiem moc tę miała czarnoksięska sztuka cała, Medea zona, Cyrce lysa by zatrzymała. Na bok więc magiczne płyny, na bok trujące odwary. Do szaleństwa doprowadzą najzdrowszego takie czary. Pieśń trzecia. Bądź miłym, będziesz kochanym. Łącz ciała i duszy piękno, albowiem zalety ducha nawet czasu się nie zlękną. Płyną lata, płyną, płyną. Piękność ciała szybko mija. Z róż zostają jenociernie, więdnie fiołek i lilia. I tobie, młodzieńcze cudny, Nie za długo włosy zbieleje, Zmarszczki lica twe pokryją, Wiatr rozwieje twe nadzieje. Studiuj sztuki i nauki, Piękno ducha nie przeminie, z dzięki wymowie Zawojował dwie boginie. <grytanie> Pieśń czwarta Grzeczność Serdeczność, uprzejmość przenika do serca ludzi, a zgryźliwość i kłótliwość powszechną nienawiść budzi. Nikt nie ma chyba sympatii do wilka albo jastrzębia. Natomiast wszyscy kochamy i jaskółkę, i gołębia. Zostaw na stronie złośliwość. Niechaj uśmiech zawsze gości na twych ustach. Miłe słowo bywa pokarmem miłości. Przeskutliwość żona męża tam, gdzie pieprz rośnie, wygania. Na pewno by siedział w domu, mając słodycz jej kochania. Przeskutliwość mąż swej żonie załazi potem za skórę. Sądzi, że skwitował długi, zrobiwszy jej awanturę. Im wolno, Małżeństw posagiem są zawsze kłótnie dwóch osób, ale kochance nie można wymyślać w żaden sposób. Do spania w jednej łożnicy nie zmusza was siła prawa. Waszym prawem słodka miłość, co serca szczęściem napawa. Pieśń piąta. Nie mam zamiaru bogaczom wykładać sztuki kochania. Nie potrzebujemy ich nauk ten, który ma coś dodania. Zawsze, gdy zajdzie konieczność, może dać rzecz jaką drogą. Obfitsze niż ja posiada środki, które uwieść mogą. Jestem poetą ubogich, ponieważ będąc ubogim, kochałem Ach i gorzałem ogniem namiętności srogim, nie mając innych funduszów zakochanek moich wdzięki, dawałem jako zapłatę me najpiękniejsze piosenki. Niezamożny, ograniczyć musi swoje postulaty. Cierpi wiele rzeczy, których nie zna. Kochanek bogaty. Gdy raz w gniewie potargałem mojej lubej włosy, pomnę, jakie z tego miałem smutki. Jakie koszty ogromne. Utrzymywała bezczelna, że strój jej został rozdarty. Nieźli się kłócić z kobietą, łatwiej zwalczać dzikie party. <noise> Pieśń szósta. Jeśli twoja luba będzie surową i niedostępną. Bądź cierpliwy, odpędziwszy na bok wszelką myśl posępną. Jeśli wolno zegniesz gałąź, to się zgina jak sprężyna. Lecz pęknie na dwoje wówczas gdy ją się gwałtownie zgina. Płynąc powoli, z uporem, pływak nurt rzeki przepłynie, ale pragnąc z prądem walczyć wśród wezbranych nurtów zginie. Cierpliwość odnosi triumf nad tygrysami dzikimi i nad lwami okrutnymi z pustyni numidyjskiej ziemi. Gdy kochanka się opiera... Ustąp, a twój w pewny Czyń, co ci uczynić każe Płacze? Płacz, udawaj, żewny Śmieje się? Pękaj ze śmiechu Co powie? Powtarzaj za nią Przecz, czemu jej usta przeczą Chwal, co chwalą, gań, co ganią Trzymaj nad nią parasolkę W ciszbie toruj, lubej drogę Pod stopy jej z łóżko bierzec Obój lub rozzuj jej nogę. Nie płoń się ze wstydu, jeśli poniżenie ci przypadło Trzymać twoją wolną ręką, rzecz to hańbiąca zwierciadło. Pomnij, że i sam Herkules takie rzeczy spełniał ongi, A nie mniej czcimy dziś wszyscy półboga tego posągi. Pieśń siódma Jeżeli twoja kochanka... Na forum da ci spotkanie, przed umówioną godziną pierwszy musisz przybyć na nie. Skoro zawoła na ciebie, pędź leć ile tylko siły, bacz by najliczniejsze tłumy biegu twego nie zwolniły. Jesteś na wsi? Gdy cię wezwie, śpiesz się jak się wszyscy śpieszą, co kochają. Gdy powozu brak ci, musisz ruszyć pieszo. Nic cię wstrzymać nie powinno. Jeśliś jest naprawdę czuły, Ani deszcze, ani śniegi, ani skwary kanikuły. Pieśń ósma. Miłość jest obrazem wojny. Tchórze opuszczą jej znaki. W słodkich obozach kochania musisz znosić trud wszelaki. Gdy miłujemy, znosimy najstraszniejsze niewygody: długie marsze, ostre zimy, ciężkie noce, srogie chłody. Nieraz. Znajdziesz się pod deszczu strugami lodowatemi. Nieraz będziesz przeziębnięty, spoczywał na twardej ziemi. Znoście to wszystko! Apollo zamieszkiwał chatkę niską, kiedy admetowe stado wyprowadzał na pastwisko. Któż by z nas mógł się rumienić, idąc śladem Apollina? Niechaj zrzuci pychę z serca, kto miłością żyć poczyna. Pieśń dziewiąta gdy nie możesz do kochanki dostać się zwyczajną drogą, Gdy napotkasz drzwi zamknięte, Nie popadaj w rozpacz srogą. Wleś na dach, Po trudnej drodze poprowadzi cię kochanie, Lub wślizgnij się górnym oknem zdradziecko, a niespodzianie, Będzie zachwyconą, Wiedząc, jak się narażałeś dla niej. I bezczelnej twej śmiałości jestem pewien, że nie zgani. Pieśń dziesiąta. Do służącej do lokaja, przemawiajcie ze słodyczą. Nie wstydź się, kochanku pyszny, ścisnąć ich dłoni niewolniczą. Nie szczędź podarków, nie pomiń stróża, co bramę zamyka. Ni też u drzwi sypialni stojącego niewolnika. Pieśń jedenasta, nie każe ci obsypywać darami twej ukochanej. Przyślij upominek drobny, ale ze smakiem wybrany. Gdy się wsadzie bujne drzewa pod owocu gną ciężarem, kosz najpiękniejszych owoców odpowiednim będzie darem. Mów, że pochodzą z twej wioski, wieś masz w pobliżu stolicy, choć kupiłeś się na targu u przekupki na ulicy. Poślij lubej twej najlepiej kasztany, lub winogrona. Kasztany? To amaryllis słodycz była ulubiona. Lecz ty na widok kasztanów, nowoczesna amarylko, wołasz niezadowolona. Jak to dał kasztany, tylko? Prócz owoców posłać możesz kwiczoły albo gołębie. W ten sposób dasz, lubej, poznać wiernych uczuć Twoich głębie. Zali ci mam radzić przesłać twej kochance tkliwe rymy. Chcemy solidniejszych darów, chociaż poezję chwalimy. Nawet dziki barbarzyńca, nieogładzony, nieczuły, może być pewien triumfu, jeśli ma pełne szkatuły. Żyjemy dziś w złotym wieku. Wszystko otrzymasz za złoto. Ta, co nawet słynie cnotą, nagradza złoto pieszczotą. Gdyby sam Homer się zjawił w towarzystwie mu z dziewięciu, ale z pustymi rękoma wyznając miłość dziewczęciu, choć nad jego utworami wszędzie słyszymy zachwyty, sam Homer, mimo swej sławy, wyleciałby na łeb zbity. Pieśń dwunasta. Jeżeli pragniesz zachować na długo. Miłość Twej Pani. Chwal to wszystko, co w niej widzisz. Chwal i to, co widzisz na niej. Stroi się w szkarłaty z Tyru? Pochwal tyryjskie szkarłaty. Z wyspy Kos ma strój? Z zachwytem wielb tego rodzaju szaty. Świeci złotem. Mów, że złoto mniej słoneczne niż jej lica. Jest w futrze zimowym? Futro, niech cię nad wszystko zachwyca. Palisz mnie żarem miłości. Powiedz, jeżeli włożyła zbyt lekką tunikę. Ale czy się nie zaziębisz, miła? Podziwiaj jej uczesanie. Czy fryzuje się żelazkiem, czy na poły dzieli włosy boskim jaśniejące blaskiem? Pochwal w tańcu jej ramiona, chwal jej głos, gdy pieśni nuci. A skoro je skończy śpiewać, Niech cię to serdecznie smuci. Pieśń trzynasta. Miłość słaba na początku, gdy przechodzi w nawyknienie coraz bardziej potężnieje. Zmienia się w żywe płomienie. Byk, którego dziś się lękasz, był kiedyś mlecznym cielaczkiem. Wielkie drzewo rozłożyste dawniej było małym krzaczkiem. Małym źródłem się poczyna rzeka ku morzu płynąca. Nieskończoną ilość wody czerpie z dopływów tysiąca. Przyzwyczaj do siebie lubą, znaczy to ogromnie dużo. Znoś wszelakie jej kaprysy, choć cię męczą, choć cię nużą. Niech cię widzi bezustannie, niech nic prócz ciebie nie słyszy. Niech twój obraz dniem i nocą ukochanej towarzyszy. Lecz gdyś jest pewien, że tęskni, dotkliwej miłości twojej, oddal się. Twe oddalenie niechaj ją zaniepokoi. Niech odpocznie. Wypoczęta ziemia sutrze daje plony. Chciwiej deszczu zimne strugi pochłania grunt wysuszony. Lecz niech twoja nieobecność nie dłuży się nieopatrznie, luba o tobie zapomni i o innym myśleć zacznie. Czas leczy wszelkie tęsknoty. Nieobecny Menelausie, tyś był winien, że z Heleną Trojańczyk w amory wdał się. Jak można było odjeżdżać, gdy została żona młoda pod jednym dachem z Parysem? Wszyscy wiemy. Krew nie woda. Szaleńcze. Dałeś gołąbkę na pożarcie Krogulcowi. Jagniątko wilkowi, który tysiące owieczek łowi. Helena była niewinną. Parys był również niewinien. Każdy z nas na jego miejscu to samo zrobić powinien. Mąż dał im lokal do grzechu i zostawił czasu mnóstwo. Mąż, powiedzieć można... Całe sprowokował cudzołóstwo. Pieśń czternasta Nie tak straszny jest odyniec, gdy kuły toczy rozszalałe, ani żmija nadepnięta, ani lwica, gdy karmi małe, jako zdradzona kobieta. Wściekłość płonie na jej twarzy, jest jak szalona Bachantka, na wszystko się wówczas waży Ostrożny kochanek winien zazdrości lubej nie budzić. Jest to bardzo niebezpieczne. Tutaj nie ma co się łudzić. Nie znaczy to jednak wcale, bym bronił mieć cenzor srogi więcej ponad jedną miłość. Chroncie mnie od tego, bogi. Baw się. Lecz skromnym woalem przysłoń twe zdrożne tkliwości, zwłaszcza strzeż się chełpliwości, która w tylu sercach gości. Nie dawaj lubej podarku, który inna poznać może, nie naznacz sobie dwóch schadzek w jednym miejscu, w jednej porze. Jeśli ukrywana miłość wyda się jednak przypadkiem, przecz bezczelnie, stary Jowisz może znowu być twym świadkiem. Ani nie bądź bardziej czuły, ani też bardziej poddany. Można by za dowód winy poczytywać takie zmiany. Lecz nie żałuj gorliwości w zapasach miłosnych, aby ujść podejrzenia, iż jesteś wyczerpany już i słaby. Niektórzy używać radzą miłosnych ziół rój szkodliwy, cząber albo pieprz zmieszany z ostrym nasieniem pokrzywy. Żółty ząbownik wsypany w stare wino. Straszne jady. Wenus nie lubi tych środków i bez nich da sobie rady. Używać jedynie można czosnek z megary na poły pomieszany z pachnącymi podniecającymi zioły do tego dodać należy jaj, miodu i szyszek sosny będzie z tego pożyteczny i smaczny napój miłosny Ale dosyć już przepisów Eskulapa wróć Erato do toku opowiadania Najwyższa już pora na to Pieśń 15 Radziłem ci jak najbardziej taić niewierności twoje. Obecnie porzuć tę drogę i rozgłaszaj twoje podboje. Nie gań mej niekonsekwencji. W lekki okręt wiatrem gnany, Notus, Zefir i Eurus dmą zazwyczaj na przemiany. Woźnica swoim rumakom raz musi popuszczać wodze, to znów je gwałtownie ściąga. Gdy się rozbrykają srodze. Niektórzy z kochanków mogą źle wyjść do ustępstw przywykuszy. Miłość bez współzawodniczki. Niektórym się z dziewic przykrzy. Niewielka szczypta zazdrości. Dla gnuśnych nie jest szkodliwa. Niech więc od czasu do czasu twa luba zazdrosną bywa? Pytasz, jak długo ją można pozostawiać w tej boleści? Odpowiem ci. Niezbyt długo. Zaciętym jest gniew niewieści. Śpiesz się, cudną śnieżną szyję, otocz miłośnie ramiony, spiłe skrople diamentowe z jej twarzyczki zasmuconej, płacz jej, Ozłoć całowaniem i czarem pieszczoty słodkiej. Uspokoi się. Wszak nie ma nic lepszego nad te środki. A jeżeli ją ogarnia gniew zaciekły, gniew płomienny, jeżeli pomiędzy wami zapanuje stan wojenny, łagodzisz jej zawziętość po onym okrutnym boju, bylebyś umiał na łożu podpisać traktat pokoju, tam mieszka spokojna zgoda, tam przebaczenie się rodzi. Tam kochanek wszelkie dąsy bardzo łatwo ułagodzi. Po uspokojonym gniewie i po zakończeniu sprzeczki, tem tkliwiej łączą swe dziubki. pogodzonego gołąbeczki. Świat był z początku chaosem. Niebo, morze z ziemią pustą, wszystko było pomieszane ze sobą jak groch z kapustą. Niebo wzniosło się nad ziemię i powstały wód odmęty, a pusta ziemia zrodziła najróżniejsze elementy. Leśny zwierz zapełnił bory, ptactwo, powietrzne przestworza, a zaś ryby się ukryły w lazurowej głębi morza. Ludzie błądzili po polach, zaciekli, okrutni, dzicy, nieuznający własności, no po prostu bolszewicy. Cała trudność mieszkaniowa nie istniała w owe czasy, gdy się zważy, że mieszkaniem ludzi owych były lasy, pożywieniem zwykła trawa, a gałęzie listne łożem. Nikt nie znał bliźniego swego. Ach, dziś tak już żyć nie możem, słodka rozkosz dała miękkość tym obyczajom surowym. Męża z niewiastą złączyła tkliwa żądza w czasie owym, i nie było im potrzeba słuchać przepisu żadnego. Każdy wiedział bardzo dobrze, jak się trzeba wziąć do tego. Czar miłości wszędzie gości. Wszystko na świecie zwycięża. Ptaszyna kocha ptaszynę, ryba rybę, a wąż węża. Jałowica kocha byka, rogacza sarenka dzika, zaś kozła koza ma w cenie. Choć go czuć, jak utrapienie. Klacz. Miłosnym szałem gnanam, knąc przed siebie w świat daleki, aby zobaczyć kochanka. Przepływa najszersze rzeki. Odwagi więc moc miłości to potężny środek, który rany goi, troski koi. Lepiej nad wszelkie mikstury. Pieśń szesnasta Kiedy tak śpiewałem, nagle Zobaczyłem Apollona W wieńcu laurów Słodko brzmiała złotej harfy pieśń natchniona I powiedział wieszczo Febus O Owidiuszu Piewco drogi Mistrzu w sztuce miłowania, wnić w świątyni mojej progi. Na jej wrotach ujrzysz napis: Znaj sam siebie. Niechaj rzesza uczniów Twoich i wyznawców do świątyni tej pośpiesza, albowiem jedynie tego, który zna siebie samego. Rozumne przewidywania w miłości od zgryzot odstrzegą. Mierzy zamiary na siły, nie zaś siły na zamiary. Wyzyskuje wszelkie środki do usidlenia ofiary. Niech z tego mądrze skorzysta, jeżeli ma piękne lica. Niechaj śpiewa jak najwięcej, jeśli śpiewem swym zachwyca. Niech pije. Jeśli jest z niego sympatyczny pijanica, jeżeli ma ładną skórę, niech swe ramiona obnaży, w ogóle powinien robić wszystko to, z czemu do twarzy. Ale nieznośny gaduła lub wiersz nałogowy. Niech się nigdy nie ośmieli przerwać w połowie rozmowy, by zanudzać otoczenie prozą lub wywiązanej mowie. Tak przemawiał boski febus. Słuchajcie go, kochankowie. Piesień siedemnasta. Mało szczęścia, smutków wiele zakochanych jest udziałem. Nie jeden dozna przykrości tyle ile ja doznałem moc owocu ma oliwka, chybla pszczół, a to zajęcy, a morskie pobrzeże muszel, lecz miłość ma smutków więcej Kobiety miwają często kaprysy niezmiernie głupie Gdy ci każą zrobić głupstwo podówczas ze wstydem. W Pieśń osiemnasta. Śpiewać będę. Wielkie czyny. Kochankowie, z całej duszy radzę Wam uwagę skupić i wytężyć bacznie uszy. Znieś rywala bez szemrania, a ujdziesz niechybnej klęski. Do świątyni Jupitera wjedziesz w triumfie, zwycięski. Przepis ten jest mędrszy stokroć niż wszelkie inne recepty. Zdradza cię kochanka twoja? Nie złabrze się na ten lepty. Nie wzbrania jej do rywala robić perskie oko, ani nie waż się nigdy dotykać miłosnych listów twej pani. Jej wyjście, ani jej przyjście, niechajcie nic nie obchodzi. Jeśli cię zdradza przelotnie, mów sobie cóż to mi szkodzi. Co do mnie, przyznam się szczerze, nie jestem na wysokości mojej teorii kochania. Zdrada kochankiem nie złości. Choćbym się starał na wszystko pozwalać lubej dziewczynie, nie mogę. Trudno, nie mogę. Choć dobrze wiem, że źle czynię. Pieśń dziewiętnasta. Wenus. Bogini miłości. Najskrytsze wdzięki przesłania. Zwierz spełnia zaś na widoku tajne obrządki kochania. Na widok ten. Zawstydzone oczy odwraca dziewica. Dla ludzkich sprawek miłosnych. Konieczną jest tajemnica. Zbyt jasne. Nazbyt jaskrawe bywają słońca promienie. Jeżeli już nie ciemności, to wybieramy półcienie. Nawet podówczas, gdy ludzie półdziko pędzili życie, kiedy im dęby dawały jedzenie oraz ukrycie. Nawet podówczas ród ludzki miłosne obrzędy czyni nie na widoku publicznym, lecz w lesie albo jaskini. Tak wstydliwości przestrzegał przed laty człowiek pierwotny. A dzisiaj? Dziś co widzimy? Wszędzie upadek sromotny. Każdy o swoich podbojach, proszony czy nieproszony. Gada i gada i gada, najprzeróżniejsze Androny. Ale robią, co swym triumfem nazbyt rozgłośnie się szczycą. Tajemne sprawy miłości powinny być tajemnicą. Pieśń dwudziesta. Nie wytykaj swojej lubej nigdy, nigdzie żadnej wady. Będziesz mi niezmiernie wdzięczny, jeśli posłuchasz tej rady. Na ciemną płeć Andromedy Perseusz patrzał przez szpary. Hektor we wzroście swej żony nie widział żadnej przywary. Dla rozlicznych wad kobiecych mianocnut znaleźć nie trudno. Czarniejszą od smoły nazwiesz swoją czarnuszką przecudną. Z Minerwą porównasz rudą zaś tę, co żyje rozpustą z Wenerą? Pulchniutka, powiesz o kobiecie, co jest tłustą... Wyrazisz się w uniesieniu, że powiewna i anielska o innej kobiecie, która chuda jest, jak śmierć angielska. W ten sposób każdziutkiej wadzie bliskiej cnoty nadaj miano, a od razu wstępnym bojem zawojujesz ukochaną. Nie pytaj jej nigdy, jeno, cudna, żyjesz od ilu lat? Jaki narodziny twoje miał zaszczyt widzieć konsulat? Zostaw troskę te cenzorom, zwłaszcza jeśli piękna pani nie jest już pierwszej młodości. Niezręczność twoja ją zrani. Pieśń XXI. W sztuce kochania uczeńsze bywają dojrzalsze damy, jak wiadomo przez ćwiczenia talent udoskonalamy. Wiadome im są tajniki miłości innym nieznane. Przykuwają nas do siebie, zwłaszcza przez pieszczot odmianę. Żadne malowidło nie zna tak bezmiernej lubieżności, jaka w sercach, jaka w ciałach tych namiętnych istot gości. Najsłodsza jest rozkosz, jeśli równie jej słodycze poją, równie jej powaby nęcą i mnie, i kochankę moją. Nienawidzę wszelkich uczuć niewzajemnych. Nikt gdy przeto nie pragnę pieścić się z chłopcem, ani z przekupną kobietą. Nie jest mi rozkoszą, rozkosz, co ją z obowiązku dano. Raz na zawsze z obowiązków zwalniam moją ukochaną. Słodko mi jest słyszeć głos jej, drżący szczęściem pół omdlały, gdy mnie prosi, żebym zwolnił namiętności mej zapały, wzrok oślepły od szaleństwa oczy od miłości mrące zwraca ku mnie, rozkochana, pieszczot dając mi tysiąc. Ale najpierwszej młodości obce są owe zalety Mają je jedynie tylko dojrzalsze nieco kobiety Niechaj inni młode wino zapijają do stu katów Ja pić pragnę stare trumki z czasu dawnych konsulatów Pieśni dwudziesta Ale oto już kochanków Ukryło puszyste łoże. Muza moja do sypialni w żaden sposób wejść nie może. Zresztą i bez jej wskazówek, Rady sobie świetnie dadzą i nie zostaną bezczynni pod amora słodką władzą. Co należy wówczas mówić, bardzo dobrze wiedzą sami. Nie będą również w kłopocie. Co trzeba robić z rękami? Powoli dążcie do celu, moi kochankowie, mili. opóźniajcie szczyt rozkoszy, jeżeli was nic nie pili, przerywajcie słodką pracę, aby trwała jak najdłużej. Przed najśmielszymi pomysły niechaj żadne z was nie stchórzy. Drżącą światłością zaświecą twojej dziewczyny słodkie oczy, jako złoty słońca promień drży odbity wywód przeźroczy. Wyrazy rządzą dyszące, szepty namiętne i skargi Na zbielałych wargach mrące, palące jak ogień wargi. Uniesiony namiętnością, nie wyprzedzaj Twojej Pani. Najmilej, gdy jednocześnie przybijecie do przystani. Pieśń dwudziesta kończę niechaj wdzięczna młodzież ozdobi me czoło mirtem niechaj wielbi imię moje i niech się zajmuje flirtem jak wulkan achillesowi ongi dał zwycięskie bronie tak ja daję dziś kochankom najprzedniejszy oręż w dłonie niechaj walczą w moje imię a gdy zwalczą dziewic wstyd już Niechaj głoszą triumfalnie mistrzem naszym był Ovidiusz